Ini adalah truk paling imut di dunia, tapi kotor banget ya. Bisa nggak ya dibersihkan? Wow, berantakan juga. Coba aku akan berusaha membersihkan truk yang paling imut ini ya. Duh. Wah, kayaknya hampir tidak mungkin. Ada borgol juga. Wah, bannya juga habis masuk kemana nih tadi? Bisa nggak ini mau dibikin seperti baru lagi? Wah, lihat prosesnya ya, tolong bantu like dan subscribe supaya hasilnya bagus dan bersih seperti baru lagi. Lihatlah, kelihatannya bisa. Nah,